ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯛꯅ ꯂꯩꯕ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯀꯧꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯃꯁꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯅꯛꯄꯗ ꯂꯩꯕ ꯀ꯭ꯂꯤꯅꯤꯛ ꯑꯃꯗ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯄꯨꯡꯈꯥꯏꯃꯨꯛ ꯆꯠꯂꯒ ꯂꯩꯕ ꯀ꯭ꯂꯤꯅꯤꯛ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯟꯅ ꯌꯧꯅꯕ ꯒꯥꯔꯤ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯂꯝꯕꯤꯒꯤ ꯅꯥꯛ ꯌꯦꯠꯇ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯐꯖꯔꯕ ꯎꯄꯥꯜ ꯋꯥꯄꯥꯜ ꯀꯌꯥꯗꯨ ꯊꯋꯥꯏ ꯇꯥꯅ ꯌꯦꯡꯖꯔꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥ꯫ ꯂꯥꯞꯇꯛꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯄꯤꯛꯇꯛ ꯆꯦꯡꯇꯛ ꯁꯥꯡꯂꯕ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡ ꯄꯔꯦꯡ ꯄꯔꯦꯡꯁꯤꯡ ꯎꯔꯤ꯫ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯒꯥꯔꯤ ꯇꯣꯡꯅ ꯇꯣꯡꯅ ꯐꯖꯔꯕ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯤ ꯈꯨꯠꯁꯦꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯀꯨꯞꯇꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯖꯩ꯫ ꯗꯣꯛꯇꯔꯒꯤ ꯀ꯭ꯂꯤꯅꯤꯛ ꯌꯧꯔꯦ꯫ ꯃꯃꯥꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯇꯤꯀꯦꯠ ꯀꯥꯎꯟꯇꯔꯗꯒꯤ ꯇꯤꯀꯦꯠ ꯀꯛꯂꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯤꯔꯤꯌꯦꯜ ꯅꯝꯕꯔ ꯉꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯐꯝꯅꯔꯤꯕ ꯁꯤꯠꯇꯨꯗ ꯐꯝꯂꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯗꯣꯛꯇꯔꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯨꯔꯦ꯫ ꯗꯣꯛꯇꯔꯅ ꯂꯩꯁꯅꯥꯒꯤ ꯆꯦꯛꯑꯞ ꯇꯧꯕꯤꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯃꯥꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯅꯔꯤ꯫ ꯗꯣꯛꯇꯔꯅ "ꯀꯩꯁꯨ ꯂꯩꯕ ꯑꯅꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯃꯁꯥ ꯀꯟꯈꯠꯅꯕ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯑꯃ ꯀꯥꯞꯀꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯔꯅꯤ" ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯃꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯅꯔꯤꯉꯩ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯁꯅꯥꯗꯤ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯑꯦꯀ꯭ꯋꯦꯔꯤꯌꯝ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯉꯥ ꯃꯆꯥ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯅ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯟꯗꯨꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯪꯅꯤꯡꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪꯗꯨꯗ ꯇꯤꯟꯅꯤꯡꯕꯒꯨꯝ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯔꯗꯨꯅ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯖꯤꯟꯅꯔꯒ ꯏꯟꯖꯦꯛꯁꯟ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯀꯥꯞꯈꯤ꯫ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯑꯅꯥꯕ ꯐꯥꯎꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯄꯤ ꯃꯔꯤ ꯈꯔ ꯆꯦꯟꯊꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯀꯥꯞꯄ ꯂꯣꯏꯔꯕꯗ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯃꯌꯨꯝ ꯍꯟꯅꯅꯕ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯕꯗ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯃꯃꯥꯗ "ꯃꯝꯃꯥ, ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯉꯥ ꯃꯆꯥ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯩꯌꯦ, ꯑꯩꯒꯤꯁꯨ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯤꯌꯣ." ꯃꯃꯥꯅ "ꯀꯔꯤ ꯉꯥꯅꯣꯅꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯨꯕꯣ?" ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ "ꯉꯁꯥꯏꯒꯤꯗꯣ, ꯔꯦꯗꯀ ꯋꯥꯏꯠꯀ ꯂꯥꯡꯕꯗꯣ, ꯂꯤꯛꯂꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯌꯥꯎꯕꯗꯣ." ꯃꯃꯥꯅ "ꯑꯣ, ꯑꯦꯀ꯭ꯋꯦꯔꯤꯌꯝ ꯂꯩꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯅꯤꯅꯦ." ꯂꯩꯁꯅꯥ "ꯍꯣꯏ, ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯤꯌꯣ, ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯌꯥꯎꯕ ꯉꯥ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯗꯨꯁꯨ." ꯃꯃꯥꯅ "ꯂꯩꯁꯤ ꯂꯩꯁꯤ, ꯑꯗꯣ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯉꯥꯁꯤꯡꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯣ?" ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ "ꯈꯪꯗꯤꯌꯦ ꯃꯝꯃꯥ." ꯃꯃꯥꯅ ꯀꯣꯏ ꯐꯤꯁ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨꯅꯦ ꯏꯆꯥ, ꯃꯈꯣꯏꯁꯦ ꯀꯥꯞ ꯃꯈꯜ ꯑꯃꯅꯤ." ꯂꯩꯁꯅꯥ "ꯀꯥꯞ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯝꯃꯥ?" ꯃꯃꯥꯅ "ꯀꯥꯞ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯉꯥ ꯃꯈꯜ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯤꯡꯅꯦ꯫ ꯑꯦꯁꯤꯌꯥꯗ ꯁꯦꯟꯇ꯭ꯔꯦꯜ ꯌꯨꯔꯣꯞꯇ ꯐꯪꯕ ꯂꯩꯇꯦꯡꯒꯤ ꯊꯝꯕ ꯉꯥ ꯃꯈꯜ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ ꯀꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ, ꯑꯣꯔꯅꯥꯃꯦꯟꯇꯦꯜ ꯐꯤꯁ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯏꯪꯂꯤꯁꯇ ꯍꯥꯏꯔꯒꯅ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯁꯥꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯃꯥꯅ ꯂꯩꯁꯅꯥꯗ "ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ, ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯔꯣ, ꯏꯃꯥ ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯕ ꯈꯔ ꯁꯦꯝꯕꯤꯔꯨꯈꯤꯒꯦ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯃꯥꯗꯨ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯥꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯉꯒ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯍꯤꯞꯊꯩ꯫ ꯇꯔꯨ ꯇꯔꯨꯕ ꯏꯁꯤꯡ, ꯑꯇꯤꯌꯥ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯦꯗ꯫ ꯃꯆꯨ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯀꯣꯏ, ꯑꯉꯥꯡꯕ, ꯑꯉꯧꯕ, ꯀꯣꯝꯂꯥ ꯃꯆꯨ, ꯍꯪꯒꯥꯝꯄꯥꯟ, ꯁꯅꯥ ꯃꯆꯨ, ꯅꯈꯣꯏꯒꯨꯝ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯣꯟꯅ ꯊꯣꯏꯅ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯁꯥꯟꯅꯅꯤꯡꯏ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯨꯝ ꯈꯜꯂꯤꯉꯩ ꯂꯩꯁꯅꯥꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯨꯝ ꯉꯥ ꯑꯣꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ "ꯍꯩꯃꯥ, ꯑꯩꯁꯨ ꯀꯣꯏ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯦ, ꯌꯥꯝ ꯍꯔꯥꯎꯋꯦ." ꯀꯣꯏ ꯁꯪꯒꯨ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯀꯣꯏ ꯑꯃꯅ ꯂꯩꯁꯅꯥꯗ "ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯀꯦꯀꯨ ꯂꯣꯠꯄꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕꯁꯦ ꯌꯥꯎꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯥ, ꯅꯇꯣꯝꯇ ꯂꯩꯔꯤꯗꯣ?" ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ "ꯌꯥꯎꯅꯤꯡꯉꯦ, ꯁꯥꯟꯅꯁꯦ" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯀꯣꯏ ꯑꯃꯅ "ꯈꯠꯅꯔꯦ ꯈꯠꯅꯔꯦ, ꯖꯄꯥꯟꯒꯤ ꯀꯣꯏꯒ ꯆꯥꯏꯅꯥꯒꯤ ꯀꯣꯏꯒ ꯈꯠꯅꯔꯦ" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯀꯣꯏ ꯑꯃꯅ "ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯂꯩꯁꯅꯥꯗ ꯇꯥꯛꯊꯣꯛꯀꯅꯤ ꯈꯠꯅꯕ ꯂꯦꯞꯇ꯭ꯔꯗꯤ." ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛꯅ "ꯀꯔꯤꯒꯤ?" ꯀꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ "ꯅꯣꯏꯕꯥꯅꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤꯕꯣ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯂꯩꯁꯅꯥꯒꯤ, ꯏꯁꯤꯡꯁꯤꯁꯨ ꯂꯩꯁꯅꯥꯒꯤ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥꯗ ꯍꯥꯏꯇꯥꯕ." ꯂꯩꯁꯅꯥꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯈꯥꯝꯗꯣꯛꯄꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯇꯣꯛꯑꯣ ꯇꯣꯛꯑꯣ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯕꯤꯗꯦ, ꯀꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯀꯟꯅ ꯈꯠꯅꯔꯤ." ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯂꯩꯁꯅꯥꯗꯨ ꯈꯔ ꯀꯟꯅ "ꯇꯣꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯔꯤ꯫ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃꯅ "ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯃꯤꯠ ꯈꯪꯄꯥꯡ ꯄꯥꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯑꯃꯗ ꯇꯥꯎꯔꯨꯔꯦ ꯂꯩꯁꯅꯥ꯫ ꯃꯃꯥꯅ "ꯀꯅꯥꯗꯅꯣꯅꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯇꯣꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ?"
Leishnana mangda koi ani khanarakpadagi khamdoamini mama China gi koi ga Japan gi koi ga khanara ine Aikhoi mayam nungaina kikulot pi sanaringaida Mamana ihe mangoire se sangom se thaksilo aduga laring ha amuk patho hairamlaga mama su imungi thaba inkhang tauba thoki Mathangi numitta Leishna school da punanaba magi lairik sing hapchili Mamana tiffin sembiduna makhoi punna ayuki breakfast saminari Leishna school chatnaba thorakli School yorakli Gate changfamda khong macha ama chili ayuki liklagum tarang ba khonggi isingduda nga macha singna ling chili badu ubada Leishna ngehak famthaduna yingduna asum leithoi ngehak leiraga mamanabi amana Leishna kidorino tuda Leishnana nga yengamine Mamanabina changasila o hairamlaga chatminaki Leishna shu wari sanaraga class tamna changminar Biology ki class ni oja aduna herbivorous, carnivorous amadi omnivorous ki matangda sandokna takpiri oja aduna Leishna omnivorous ki khudam ama hairau Leishna lepkhatuna nga koi fish makhoi di pambi shu chai tin kang shu chai haina hairai ozana yamna chumi Leishna mapukningda harauzei makha tana ozadu lairik takli tanja aduda Leishna karigumba khonjel amana Leishna haina kaubugum tarai Leishna koyeng yengi magi ising bottle adudagi mangalama thorakpadu ui ising bottle manungdagi sana machugi koi fish ama thoraklaga hairai aibu ningshingli bro asi haramlaga mangkhre Leishna ngakna lehawi School halakpada nong marik khara churai Leishna magi satindu khalladuna sumlakpada lambida leiba pukri macha aduda hik changduna yenglui Mana yengbada pukri manungdagi sana machugi nga ama thorai nga duna he taibang miyoiba Nakhoina aikhoigi taibang ase hingbada kayada wahalaba Nakhoina aikhoigi yumbu mothali singdokpide Leishna tuminna tari nga aduna aikhoigi punsi kallu mahausagi fazabasi yokhallu asi hairamlaga nga adu mangkhre mayum yoraga Leishnana makhut hamlingai ngasai nga aduna hairakpa wahai singdu ningsinglei Nungthilda mamaga mapagana makhoigi ingkholda pochai tharibadu Leishna su yausili School da Leishna mamanabi singa wari sanabada madi mahausa kangani haina hairami Khara chaurakle Leishna du magi kada lairik pari Leishna magi honazamana marine biologist ama oiduna mahausa bu kannaba honabada achauba thodang lauribi misak ama oirakhi Hena khangningba thijiningbagi ihulna Leishna adu anakpada leiba wetland amada chatuna kari no yengli Mahausagi fazaraba khutse masibu aikhoi miyoibana masagi kananaba oizaba thibada manghalibani ko khalladuna leiringai Tanja aduda sanagi nga ama harauna Leishnagi manakta chongduna iroiri madu ubada Leishna mapukningda harauzei Makhoigi anakpada leiriba wetland aduda hek chatuna Leishnagi pothafam uijei